بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, нажасал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб жиндир гӀетӀалъул махӀ бецинаб кетуялъул доб гӀетӀила, доб гӀетӀ жиб бакъваяб бугонани, добе жанибе ккараб кӀиго-лъабго расалдаса тӀаса лъугьун толила. Доб рас нахъеги босун, доб гӀетӀ цинги хӀалтӀизабизе бегьулила гъолдаса мискь жо гьабизе. Амма доб бакъваяб, доб кетуялъул гӀетӀалда жанибе гӀемераб расал ккун ратанани, гӀемераб нажасаб жо гъобе жанибе ккун батананани, доб нажасаб жо хварабщинаб бакӀалги нахъе босизе ккола, доб нажасаб жоги доба жаниса нахъе босизе кколин абун. Гьеб гӀетӀ жиб хъямияб батананийила, доб кетуялъул гӀетӀ жиб хъямияб батанани, добе жанибе кӀиго-лъабго рас ккун батанани, гьединаб дагьа рас ккун батанани, гьелдаса тӀаса лъугьун толила. Амма добе жанибе гӀемераб, лъабгоялдаса гӀемераб рас ккун батананани, гьеб гӀетӀалдаса цинги тӀаса лъугьун толарила, доб гӀетӀ нахъе рехизе кколила. Нажасаб жо букӀунила доб, нажас ккараб жо букӀунил. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, дол гӀисина лъимазул кӀалалдаса доз хъвараб жо лагӀдон цинги нажас ккараб мехалъ дозул кӀалалда хъварабщинаб жоялдаса тӀаса лъугьун толин абун, гьединго дол жундуца ккурал чагӀазул кӀалалда хъварабщинаб жоялдасаги тӀаса лъугьун толин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وكميتة ولو نحو ذباب مما لا نفس له سائلة». Гьединго нажасаб жо бугела хвараб жоялда релълъун, ай, шаргӀияб куцалда хураб жо гореб хвараб жо, гьеб жо нажасаб жо бугела. Гъоб хвараб жо тӀутӀ бугонигицин, тӀутӀалда релълъараб жо бугонигицин, гьеб тӀутӀцин нажасаб жо бугела. Жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъиялдасан, гьеб жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъи бугонигицин доб хвараб жо, гьагъабцин нажасаб жо бугила. خلافا للقفال ومن تبعه في قوله بطهارته لعدم دم المتعفن كمالك وأبي حنيفة. Нехеца абуна жинди чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъи бугонигицин гьагъа хвараб жо, гьагъабгицин нажасаб бугин абун. Амма гьеб жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъи бацӀцӀадаб бугин абулеб буго Къаффал абулев гӀалимчияс. Къаффал абулев гӀалимчиясул гӀаксалдила гьес абулеб буго, гьединго гьев Къаффалида нахъвилълъарав чиясулги гӀаксалдила. Гьес абулеб буго, гьев Къаффалицаги гьесда нахъвилълъарав гӀалимчиясги, доб жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъи хвараб мехалъ доб бацӀцӀадаб бугин абун. Щайгурелъила, долъул жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъиялъе махӀ бахъунеб гӀансеб би букӀунарила, эхиялда доб бацӀцӀадаб бугила. Имам Маликицаги Абу ХӀанифацаги кӀияцаго абураб гӀадинанила жиндие чвахулеб би гьечӀеб рухӀ чӀаголъи, гьеб хвараб мехалъ гьеб бацӀцӀадаб бугин абун. Къаффалги гьев Абу ХӀанифадаги имам Маликидаги нахъвилълъун гьесги абунила, гьеб би чвахулареб рухӀ чӀаголъи, гьеб бацӀцӀадаб бугин абун хвараб мехалъ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «فالميتة نجسة وإن لم يسل دمها، وكذا شعرها وعظمها وقرنها، خلافا لأبي حنيفة إذا لم يكن عليها دسم». Цингийин абулеб буго Зайнуддиница, хвараб жо, шаргӀияб куцалда хураб жо гореб, хвараб жо, жиб нажасаб жо бугела, жиндир би чвахулеб гьечӀеб хвараб жо бугонигицин, гьагъабгицин нажасаб жо бугила. Гьединго доб хвараб жоялъул расги нажасаб жо бугила. Гьединго доб хвараб жоялъул ракьаги нажасаб жо бугила. Гьединго доб хвараб жоялъул хъярги нажасаб жо бугила. Амма Абу ХӀанифа имамасул гӀаксалдейила. Абу ХӀанифа имамас абулеб буго, доб хвараб жоялъул хъяр долда тӀад беэнлъи батичӀонанани, доб бацӀцӀадаб бугин абун. Амма нехер мазгьабалда доб хвараб жоялъул ракьа букӀа, хъяр букӀа, рас букӀа, гьеб нажасаб бугила. Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб гьеб хъяр бацӀцӀадаб бугила, долда тӀад беэнлъи батичӀонанани, беэнлъи батанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб нажасаб бугин абун Абу ХӀанифа имамасда аскӀобги. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأفتى الحافظ ابن حجر العسقلاني بصحة الصلاة إذا حمل المصلي ميتة ذباب إن كان في محل يشق الاحتراز عنه». Ал-ХӀафиз Ибну ХӀажар Ал-ГӀаскъалани абулев Ибну ХӀажарица фатва кьунела, гьевги нехер мазгьабалъул, хӀадис гӀелмуялъул муъминзабазул имам кколела гьев. ФатхӀул Бари абун, гъов кьучӀал хӀадисал жинца хъварав имамул Бухарияс хъвараб кьучӀал хӀадисазул тӀехь ккола СахӀихӀул Бухари абун. Гьелда тӀад шархӀ гьабун хъвараб буго 13 том Ибну ХӀажар ГӀаскъалани абулев гӀалимчияс. ХӀадис гӀелмуялъул муъминзабазул амиринги гьесда абулеб буго, бетӀеринги абулеб буго. Жив 753-абилеб гьижриялъ жив гьавурав, 852-абилеб жив хваравги. Гьес хӀукму кьунила, как бегьулин абун, как балев чияс как бараб мехалъ хвараб тӀутӀги тӀад букӀун. Хвараб тӀутӀги баччун дица как бананани, как бегьулин абун хӀукму кьолеб буго Ибну ХӀажар ГӀаскъалани абулев гӀалимчияс. Кидайила гъосул как бегьулеб? Досул как бегьулела дозинаб хвараб тӀутӀ гъос баччараб мехалъ. Гьеб бакӀалда гъос как балеб бугонани, дол тӀутӀаздаса цӀунизе захӀмалъулеб бакӀалда, гӀемер тӀутӀал ругеб бакӀалда, цо чияс как бананани, цӀунизе захӀмалъулеб бакӀалда тӀутӀаздаса, гьеб мехалъ досда тӀад баччун бугонани как балев чиясда тӀутӀ хвараб, гьев чиясул как бегьулин абун Ибну ХӀажар Ал-ГӀаскъаланию абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: غير بشر وسمك وجراد لحل تناول الأخيرين. Доб хвараб жо нехеца абуна нажасаб жо бугин абун, жиб хъун батичӀонаха. Амма доб хвараб жо инсанги гореб, ччугӀаги гореб, гарцӀги горебил. Гьев инсанги хвараб мехалъ вацӀцӀадав вукӀунила. Гьединго ччугӀаги хвараб мехалъ нажасаб букӀунарила, бацӀцӀадаб букӀунил. Гьединго гарцӀги, гьанже гарцӀги кваназе бегьулеб тайпа букӀуна хадалъул. Гьебги бацӀцӀадаб букӀунила, нажасаб букӀунарил. Гьеле гьеб лъабабго жо хутӀун, инсанги, ччугӀаги, гарцӀги хутӀун, хутӀараб хвараб жо, жиб хъун гьечӀонани шаригӀаб куцалда гьагъаб кинабниги жо нажасаб букӀунил. Щай гьеб кӀиябго ахирисеб, ай гарцӀги, ччугӀаги нажасаб букӀунаребин абунани, бацӀцӀадаб букӀунин абунани, щайгурелъила гьеб гарцӀги гьеб ччугӀаги хвараб мехалъ кваназе бегьулеб букӀиналъуло, хӀалалаб букӀиналъуло. Нехеца цебеги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъулойила. Нехейила ТӀадегӀанав Аллагьас хӀалал гьабунила кӀиго хвараб жоги кӀиго биги. КӀиго хвараб жо щиб жойин абунани, ччугӀаги гарцӀги бугила. КӀиго би щиб жойин абунани, хӀалалаб кваназе бегьулеб, амма хъун хадусан ха гъоб, хӀайван хъун хадусан, тӀулги къечӀги бугила. Гьеб хӀадис букӀиналъуло, гьеб кӀиябго гарцӀги ччугӀаги хвараб мехалъ нажасаб букӀунарила, бацӀцӀадаб букӀунила. Гьеб кӀиябго кваназе хӀалалаб букӀиналъуло хвараб мехалъ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأما الآدمي فلقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد كرمنا بني آدم. Нехеца абуна, хвараб жо нажасаб букӀунин абун, инсанги, ччугӀаги, гарцӀги гореб. Адамияв инсан щай нажасаб букӀунарин абунани хвараб мехалъ, щайгурелъила ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъуло. Нехеца гьеб Къуръаналъул аяталъе тафсир, мадрасалда цӀалулеб нехеца Тафсирул Жалалайни абулеб жинде, гьеб Къуръаналъул тафсиралдасан магӀна абила. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинцайила Адам аварагасул гӀалайгьиссаламасул лъимал хира гьарунила, инсан жинца хира гьавунила, гьесие жинца гӀелму кьеялдалъунги, гьесие кӀалъазе хӀал-кӀвейлъиги жинца кьеялдалъунги, гьединго жинца гьесул вижин гьоркьохъеб куцалда, бащдаб куцалда вижиналдалъун, кӀиябго квералъул цояб квер халат гьабичӀогун, хӀетӀе халат гьабичӀогун цояб, кӀиябго гӀиналъул цояб гӀин халат гьабичӀогун, гьединаб куцалда, гьоркьохъеб куцалда жинца гьев вижиналдалъун, жинца гьев инсан хира гьавунила ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Къуръанал жаниб. Гьеб аят букӀиналъе гӀоло инсан хвараб мехалъ нажасав вукӀунарила, чӀаго мехалъ вообще вукӀунарха. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وقضية التكريم ألا يحكم بنجاستهم بالموت. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръанал жаниб абураб мехалъ, жинца Адамил лъимал хира гьарунин абун, гьанже хира гьарунин абураб жоялъ тӀалаб гьабулеб жо бугела, дол Адам аварагасул лъимал, ай гӀадамал, цинги нажасал ругин абун хвеялдалъун, хвараб мехалъ гьел нажасал ругин абун хӀукму гьабунгутӀи бугел. Аллагьас гъол хира гьарун вугила, хира гьарун мехалъ тӀалаб гьабулеб жо бугела, дол хвеялдалъун нажаслъуларин абун, гъодинан нажаслъулин абун хӀукму гьабунгутӀи бугел. ХӀукму гьабуларила дол хвараб мехалъ нажасал ругин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وغير صيد لم تدرك ذكاته. Гьединго чан гьабун хвананани цо жо, мисалалъе босун, дица бисмиллагьги бахъун чан гьабулагун речӀчӀана анкӀалда, дов хвеялда дун нахъ регӀичӀо, хъвезе щвечӀо дихъ, гъов хвана. Гьеб чанги бацӀцӀадаб букӀунела, нажасаб букӀунарела, кваназе бегьулел. Хвеялда нахъ регӀизе чӀонананиги, доб чан гьабураб жо бацӀцӀадаб букӀунела, бисмиллагьги бахъун дица речӀчӀана, доб ругъуналдалъун хвананани доб чан, доб бацӀцӀадаб букӀунела. Муслим, Бухариясул кьучӀаб хӀадисал хъвараб тӀехьалда жаниб букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: дуцайила дур гьой битӀараб мехалъ чан гьабизе. Дуцаги цинги гьой битӀулеб мехалъ бисмиллагьги бахъананани, цинги гъоб гьоялъ гъоб чанги ккунанани, доб гьоялъ гъоб чанги чӀвананани, дуца доб чан кванайин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб гьоица чӀвараб. Гьанже гъоб гьоица жинцаго доб чан гьабун чӀвараб жо квананани, дуца гьеб мехалъ кванагейила, щегорехъейила, гъоб гьоица жиндиго ккураб жо бугила гъоб. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, чан гьабун хвараб жо хъвезе нахъеги рагӀичӀани инсан гъоб хъвезе, гьеб бацӀцӀадаб букӀунела, кваназе бегьулел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وجنين مذكاة مات بذكاتها». Гьединго бацӀцӀадаб букӀунела, нажасаб букӀунарела хъураб хӀайваналда жаниб букӀараб тӀинчӀги, эбел хъвеялдалъун жаниб бугеб тӀинчӀги хъвараб, гьеб тӀинчӀги бацӀцӀадаб букӀунела, гьебги кваназе бегьулел. Мисалалъе босун, дица гӀяхӀщи хъураб мехалъ, доб эбел хъвеялдалъун жаниб бугеб тӀинчӀги хвананани, доб тӀинчӀги бацӀцӀадаб букӀунела. Щегорехъейила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, доб тӀинчӀ хъвей букӀунела гъолъул эбел хъвеялдалъун, эбел хъвеялъги магӀна кьолела гъоб жаниб бугеб тӀинчӀ хъунин абураб магӀна. Эхиялъул доб эбел хъвеялдалъун хвараб тӀинчӀги цинги бацӀцӀадаб букӀунин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб эбел хъвеялдалъун жаниб бугеб тӀинчӀ хъочӀонанани, доб чӀаго къватӀибе бачӀанани, хъураб жо гӀадинан чӀаго бугеб къагӀидал гуроха, ихтияраб чӀаголъи гъолъухъ бугонани, доб тӀинчӀ къватӀибахъун хадусан гъоб тӀинчӀ хвананани, хъвезеги хъочӀогун, гьеб мехалъ нажаса бугин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда доб тӀинчӀ. Амма эбел хъвеялдалъун хвананани гъоб тӀинчӀ, гьеб мехалъ бацӀцӀадаб букӀунел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحل أكل دود مأكول معه ولا يجب غسل نحو الفم منه». ХӀалалаб бугила, хӀалаллъулила, жиб кваналеб пихъалъул гъоба жаниб букӀунеб хӀапараги цадахъ кваназе бегьулел, бокьани гӀеч букӀа гъо, бокьани цогидал пихъа рукӀа гъол, гъолда жаниб букӀунеб, цинги хӀапара цадахъ, доб гӀечалда цадахъ букӀа, гъо пихъа цадахъ букӀа кваназе хӀалалаб бугила. Доб кванан хадуб, доб хӀапара квананин абун, гъолдаса кӀалги чуризе тӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, щегорехъи, доб квананин абун инсанасул кӀал нажаса букӀунарин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, нажасаларил кӀал. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ونقل في الجواهر عن الأصحاب: لا يجوز أكل سمك ملح ولم ينزع ما في جوفه، أي من المستقذرات». Жавагьир абулеб тӀехьалда жаниб босанила, ай, ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабасан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул асхӀабзабасан гуро, ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабасан босун, гьеб Жавагьир абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас гьеб тӀехьал жаниб хъванила, кваназе бегьуларин абун ччугӀа жиб салит гьабураб. Салит гьабуна дица цо ччугӀа, амма жаниб гъолъул гьодориялда чехьал жаниб бугебщинаб жоги къватӀиб бахъичӀогун ракӀ къалеб жаласан, бакьалги жаниса рахъичӀогун дица салит гьабунани гьагъаб ччугӀа, гьагъаб ччугӀа кваназе хӀалаллъуларин абулеб буго Жавагьир абулеб тӀехьалда жаниб. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وظاهره لا فرق بين كبيره وصغيره». Гьанже гъоб Жавагьир абулеб тӀехьал жаниб, гъоб тӀехьалъул бетӀергьанас абунин абуна нехеца, доб салит гьабураб ччугӀа жаниб бугеб бакьал жал рахъичӀогун салит гьабунани, доб кваназе хӀалалаб гьечӀин абун. Гьанже гьеб хӀалал гьечӀин абураб рагӀиялъул загьириялъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугила, загьирияб магӀнаялъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугила, батӀалъи гьечӀила доб кваназе бегьунгутӀиялъулъ, доб ччугӀа кӀудияб букӀа, гьитӀинаб букӀа, гьитӀинаб ччугӀа салит гьабунищ, жаниб бугеб жоги бахъичӀогун, ялъунани кӀудияб ччугӀа салит гьабунани, жаниб бугеб жоги бахъичӀогун, батӀалъи гьечӀила гьеб ччугӀа кваназе бегьуларин абулеб буго. لكن ذكر الشيخان جواز أكل الصغير مع ما في جوفه لعسر تنقية ما فيه. Кинигин абулеб буго Зайнуддиница, кӀиявго шайихас, ай хӀадис гӀилмуялъул кӀиявго шайих гуро, Муслим, Бухари гуро, нехер мазгьабалъул кӀиявго шайих, гьев кӀиявго ккола нехеца цеве рехсарав ал-Имаму Нававиявги, гьединго РафигӀияв абун, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола Абул Къасим жинда абулев. Гьев 555-абилеб гьижриялъ жив гьавур вуго, 623-абилеб гьижриялъ жив хварав вуго, жив кӀиясулго Аллагь гурхӀаяв. Гьев имаму Нававиясги РафигӀиясги рехсанила, доб гьитӀинаб ччугӀа кваназе бегьулин абун, доба гьодорияб жаниб бугеб жогун цадахъ кваназе бегьулила гъоб гьитӀинаб ччугӀа. Щегорехьейила, долъул доб гьодориялда жаниб бугеб жо, ай чохьони жаниб бугеб жо, бацӀцӀад гьабизе захӀматаб букӀиналъе гӀоло гьитӀинаб ччугӀаялъул, гьелъие гӀоло гьитӀинаб ччугӀа солить гьабунанани доб ччугӀа жаниб жоги букӀаго кваназе бегьулин абулеб буго РафигӀиясги Нававиясги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе цогидаб нажасаб жоялъул бицунеб бакӀал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.